Pamiarsa, Puri Agung Jero Kuta ngamargiang upacara tawur balik sumpah utama ring wewidangan puri. Tawur puniki mawali kamargiang risampun nglintang 63 warsa tur kapuput tigang diri sulinggih. Tawur Agung Balik Sumpah Utama ring Puri Agung Jero Kuta kapuput olih sulinggih Ida Pedanda Gede Putra Telaga saking Griya Telaga Gulingan, Sanur. Ida Pedanda Gede Made Karang saking Griya Karang Kluwi, Tampak Gangsul, miwah Ida Pedanda Jelantik Atnyana saking Griya Tegal Celuk Sukawati. Manggala prawartaka I Gusti Ngurah Bagus Manu Raditya, maosang tawur balik sumpah utama puniki wantah pinaka edan karya mamungkah, ngentek linggih padudusan agung ring pamrajan Puri Agung Jero Kuta. Ring pamarginnyane, salami puniki sampun nglintang 63 warsa, wusan pamargin karya naga banda, sane naenin kamargiang upacara tawur tur mawali kamargiang ring warsane mangkin. Tetujonnyane, pinaka panyucian wewidangan, buana agung saha pinaka cihna bakti majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa. Sadurungnyane, sampun kamargiang ring tanggal 23 September, malarapan upacara mendak Ida Betara Pangrajeg, pinaka Ida Betara Pura Luhur Uluwatu, inggihan saking Puri Agung Jero Kuta, pinaka pangempon Pura Luhur Uluwatu. Salanturnyane kamargiang karya pamlaspas agung miwah ngentek linggih, raris ring tanggal 26 September kamargiang melasti, kalanturang ring tanggal 30 September kamargiang tawur balik sumpah utama. Wusan punika pacang kamargiang tawur mapedanan, pinaka edan upacara Ida Betara tedun ring pedanan, pinaka cihna bakti kramane. Tawur balik sumpah utama merupakan penyucian, penyucian area, alam semesta, dan sekitarnya. Tentunya di Puri Agung Jero Kuta sendiri telah kita laksanakan upacara seperti ini sebagai wujud syukur kehadapan Ida Sang Hyang Widi Wasa, karena berkat beliau kita bisa melaksanakan upacara seperti ini. Pamargin tawur balik sumpah utama puniki kasokong olih pasemetonan Puri Agung Jero Kuta, paiketan semeton Jero Kuta antuk 23 jero sane wedar ring Denpasar miwah Badung, saha Jero Kuta Kerobokan miwah Jero Kuta Tegeh Koribongan Tabanan. Lianan punika taler wenten ayah-ayah saking krama wargi puri, pekandelan puri, braya puri rumasuk banjar-banjar ring wewidangan puri, kantos edan karya puput ring tanggal 11 Oktober. Didukung penuh oleh yang pertama, pasemetonan Puri Agung Jero Kuta. Juga didukung oleh paiketan semeton Agung Jero Kuta, 23 jero yang tersebar di Denpasar dan Badung, juga didukung oleh Jero Kuta Kerobokan dan Jero Kuta Tegeh Kori Bongan Tabanan. Pamargin karya puniki taler kasaksiang para panglingsir puri-puri sajebag Bali, pejabat pemerintah, tur kasolahang wali tari rejang, tari baris miwah topeng sidakarya. Lianan punika, taler kamargiang pralingga tanganan prasasti karya olih panglingsir Puri Agung Jero Kuta I Gusti Ngurah Jaka Pratitnya miwah Raja Klungkung Bali, Ida Dalem Semara Putra Sri Soma Kepakisan. Oke, aman. Rai Suantara, Bali TV.